Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jika Anda mencari sosok sahabat yang sejati dan teman yang setia, niscaya Anda tidak akan menemukan seseorang yang lebih hebat dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nama beliau adalah Abdullah bin Abi Quhafah, dan Abu Quhafah nama aslinya adalah Utsman bin Amir bin Amru al-Quraisy at-Taimi. Beliau merupakan pedagang sukses dan orang yang sangat mengetahui tentang silsilah garis keturunan bangsa Arab. Selain itu, beliau juga berakhlak mulia dan mudah bergaul dengan baik, sehingga tidak heran jika beliau sangat disukai oleh kaumnya. Aisyah radhiyallahu ta'ala anha pernah menceritakan bahwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu telah mengharamkan khamr atas dirinya sejak zaman jahiliyah. Diriwayatkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Ma'rifatus Shahabah. Beliau orang pertama yang memeluk agama Islam dari kalangan lelaki. Kemudian beliau berdakwah mengajak orang untuk masuk ke dalam agama Islam. Dan banyak orang-orang besar yang akhirnya masuk Islam melalui tangan beliau. Di antaranya Utsman bin Affan, Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Thalhah bin Ubaidillah, dan Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu anhum ajma'in. Pada suatu hari, beberapa orang kafir ingin membuatnya ragu tentang kenabian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau memberitakan tentang perjalanan Isra dan Mi'raj yang beliau alami. Kemudian Abu Bakar menimpali ucapan mereka dengan menjawab yang mencengangkan. Sungguh, aku akan mempercayai beliau dalam berita yang jauh lebih dari itu, meski di luar nalar. Aku sangat percaya akan semua yang beliau kabarkan terkait berita dari langit, baik di waktu pagi ataupun di malam hari. Hadis riwayat Hakim dan disahihkannya. Beliau adalah sahabat Nabi yang terbaik. Ibnu Umar radhiyallahu anhu menuturkan, dahulu kami memilih-milih orang terbaik di antara manusia pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya yang terpilih adalah Abu Bakar, kemudian Umar bin Al-Khattab, lalu Utsman bin Affan radhiyallahu anhum. Hadis riwayat Bukhari. Dalam sebagian riwayat Bukhari disebutkan, kami tidak mampu membandingkan keistimewaan Abu Bakar dengan siapapun. Kemudian Umar, dan setelahnya Utsman. Dia adalah satu-satunya sahabat yang menemani perjalanan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan segenap jiwa dan hartanya. Oleh karena itu, Allah Ta'ala memujinya dalam firman-Nya.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Jika kalian tidak menolongnya, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka sungguh Allah yang akan menolongnya, yaitu ketika orang-orang kafir mengusirnya dari kota Mekah. Sementara mereka berdua berada di dalam gua, di mana salah seorang di antara keduanya berkata untuk sahabatnya, "Janganlah engkau bersedih. Sesungguhnya Allah senantiasa bersama kita." Quran Surat At-Taubah ayat 40. Beliau infakkan seluruh hartanya di jalan Allah pada saat itu. Baginda Nabi Muhammad SAW bertanya kepada beliau, "Wahai Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu?" Abu Bakar menjawab, "Aku tinggalkan untuk mereka Allah dan Rasulnya." Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi, dan An-Nasai dihasankan oleh Syekh Al-Albani. Beliau menjabat sebagai khalifah setelah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berupaya untuk mengembalikan orang-orang murtad ke dalam Islam, dan Allah menguatkan orang-orang beriman pada waktu itu melalui perantara dirinya. Beliau perangi orang-orang yang menentang pembayaran zakat, di mana beliau berkata, "Demi Allah, jikalau mereka tetap menolak pembayaran zakat yang dahulu mereka keluarkan pada saat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup, niscaya aku akan perangi mereka karena penolakan tersebut." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Abu Bakar wafat pada malam Selasa bulan Jumadil Akhir tahun 13 Hijriah. Umur beliau 63 tahun. Beliau dimakamkan di samping Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kamarnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyayangi beliau dan meridhoinya.